Bondì, bonasera, bonanote a tuti. Me fa gusto savere che ve piaxe scoltare el talian, fa che parlavi in sti ani. Ma ricordaremo stavolta quando i brontolava, i bestiemava, quando fasivino qualche cosa sbalià. Me vegnea su na rabia. Ma far cosa, né? A tuti ghe piaxe bestiemare e brontolare. Ca vedemo! E alora, go finìo de vangare a tera, cosa vuto che fasa adeso? Adeso te vè lavarte do, che te si coi scarpoti tuti impantanai, te senti rento e fora, no te ghe recie. Muson, son orba da netare, qualche dì vao via, no torno pi indrio. Someia che te ghise el demonio scarpeloso, che no te ghe ben. Joanin, vien qua. Joanin, vien qua. Can da l'ostia, onde che te ieri? Che son drio ciamarte xe do ore, no te te movi. Varda solo, ciò, Sausco, sito stà ti far quel mestiero lì, tuto storto, xe tuto storto, no te vedi mia che me toca trarlo do tuto. Ma dopo col piover se indrisa, no? Sì che se indrisa, me vien voia darte na bota in mezo i oci de portarte via testa. Te si proprio un insininìo, varda solo che mestiero. Bon, alora ciapo su e vao via. Sì, va via, va, me toca trarlo do tuto dopo. Pial da un can, via dai live! No te ghe visto che te ghe pestà su tel poldin? Te o ghe copà? Sito orbo? Ma te si proprio un insiminìo, no te si bon far gnente. Te si un muson. Porca la miseria, se te lavori cusita, no femo i soldi stavolta. Demonio can, te si rivà ciuco n'antra volta. Te vè vedere to femena, ma te vede in questa maniera. Te si proprio un porteschiti, eh. Te sinti parlare qualche cosa e te vè racontare da casa dei altri. Magna quel che te ghè, tasi quel che te sè. No ocore che i altri sapia cosa che ghe toca qua a casa. Magna groste, va laorare che te ghè so miseria intorno. Sacramenta, varda solo, te go dito che no xe pa spacarlo, sito orbo. No te ghe vidi, mia. Bon, mi aso qua sto laoro qua che no voi pi saverghene. Sì, va, adeso va. Se te voli, te fè come che te voli ti. Sì. E te fè ti, che mi vao via. Sì, sì, va a casa. Ma cion, cosa sito drio fare? Varda solo che sporchisia! Tirte via de live, bruta bestia! Speta che vegna fora nona. A te cava via pele, a va onderte co l'oio santo. Neta live, presto, movete fora! Grasie a tuti che ga visto sto video e fin al prosimo.